Aytma tisetmatin wigi d aɣ-d-yettwalin, ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen, mreḥba s-yes-wen ar Taẓrart n Lmeɣribiya, mreḥba s-yes-wen ar tadyant n wass-agi. Ad nuɣal ass n wass-agi, ami iruḥ Dda Lḥusin, Ṛebbi yerḥem u yeɛfu ɛlih, 7 snin, yeɛni di 2015, le 23 décembre, ad nuɣal ɣef tudert n Dda Lḥusin, d yiwen azamul di tmurt n Lezzayer, di annar userti, deg umezruy, deg umennuɣ ar tlelli, ad nuɣal ɣef, yeɛni, l'héritage-ines, ɣef umennuɣ-ines, ɣef les positions-ines, akked inebgiwen i d-neɛreḍ ass-agi. Est-ce que agdud mazal yettkemmil, yeɛni d acu i inaḍeḥ fell-as Dda Lḥusin, Ṛebbi yerḥmu, d wigad-agi iseqsiyen ad nsi ad nefhem, akked inebgiwen i d-neɛreḍ ass-agi. Ad nuɣal daɣen ɣef acu d-yenna Ɛebdelmaǧid Tebboune di timlilit i yexdem iḍelli akked ineɣmasen, kra n les journalistes, yehder-d ɣef acu, yeɛni timlilit n Sant'Egidio n 95, ad nuɣal ɣef awal-agi. Ma qbel ad nebdu tadwilt-nneɣ, ad nruḥ kan ad nwali l'intro-agi nexdem, u ad nuɣal ɣer ɣur. Mreḥba s yes-wen tikkelt nniḍen, s lferḥ ameqqran i yellan ikid-neɣ di tadwilt n wass-agi, Mass Murad Yefṣeḥ, d ameɣnas di tsertit i d-ikecmen ikid-neɣ si Fransa, s Skype. Si Murad, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Azul fell-ak, Si Naṣer, azul akk i widak i d-yesmeḥsisen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i uneɛruḍ-agi d-tɛerḍeḍ ar tedwilt-agi n wass-agi. Tanemmirt-ik a Si Murad, ad k-id-cekkreɣ aṭas mi d-tqebleḍ leɛraḍ n wass-agi. S lferḥ meqqren ad yili ikid-neɣ ula d netta Muḥya Yeɛqub, d ameɣnas di tsertit, ad yili ikid-neɣ si Fransa, akked Mass Ḥend Ǧuk, d ameɣnas di tsertit, ad yekcem ikid-neɣ si Lezzayer. Si Murad, ad bduɣ tadwilt-agi kid-k, yeɛni amek yezmer lḥal ad nesmekti Dda Lḥusin, Ṛebbi yerḥmu, 7 snin mbeɛd, yeɛni ami iɣuder, yeɛni neɣ iruḥ fell-aneɣ, ɣef Lezzayer, ɣef umennuɣ yella yettnaɣ fell-as, amek yezmer lḥal ad t-id-nḍekker deg wass n wass-agi? Meḥsub, ma yili ad nemmeslay ɣef widak i nezmer ad d-nini, meḥsub irgazen i d-ineǧren iberdan i tsertit, iberdan i, amek ad d-iniɣ, i ugdud, swayes akken ad d-iffeɣ meḥsub si teswiɛt n lḥers. Nessikid meḥsub irgazen-agi amek llan di teswiɛin n lḥers ameqqran. Ma nwali meḥsub tiswiɛin n lḥers ameqqran, deg wayeg ɣef i d-iɛedda meḥsub ccɛeb n Lezzayer, ad nwali meḥsub amek Si Lḥusin, amek i ccɣel-is i t-yexdem, ad twaliḍ belli meḥsub netta ifuq ɣef yakk widak i yellan di, amek ad d-iniɣ, d les dirigeants, donc, du mouvement national. Di tazwara, di la crise du mouvement national, en 1940, 47, 48, 49, d netta i d amezwaru, axaṭer netta aṭas i d-yettmeslayen, ttaken i wa, ttaken i wa, meḥsub comme étant, donc, d win i d-yuran ɣef la révolution algérienne, mais amezwaru i d-yuran meḥsub ɣef vraiment la révolution algérienne i d-yefkan lefham-ines la révolution algérienne, amek ccɛeb n Lezzayer yezmer ad d-yeffeɣ si listiɛmar, d Ayt Ḥmed di le congrès de Zédine di 48. Tis tnayen, di 54, la même chose, imezwura, meḥsub i d-yeffɣen si la crise de le PPA-MTLD par le haut, meḥsub ur d-ffiɣen ara deg imenɣi n warrac imecṭaḥ neɣ deg umenɣi des intérêts personnels neɣ des intérêts bureaucratiques, mais par le haut, c'est-à-dire, meḥsub rran l'intérêt n ccɛeb n Lezzayer au-dessus de tout. En 54, le 1er novembre 54, ittekki daɣen Si Lḥusin. Tis tlata, meḥsub yella yiwen ccɣel en 62, de la crise de 62, l'un des principaux ur neqbil ara, meḥsub leḥkem n zzur, d Si Lḥusin. Tis rebɛa, tagini, Meḥsub tlata-agi timezwura, aṭas i d-iddan ukud-s, aṭas i d-yefkan ciṭuḥ n lemqud ukud-s, et cetera. Mi tis rebɛa-yagi-ni, ḥaca netta i tt-yesɛan, deg widak akk i yellan meḥsub d, amek ara d-iniɣ, d imjuhad imeqqranen, en 1990, il a refusé le coup d'État. Donc, ma twaliḍ rebɛa les périodes, rebɛa les rendez-vous historiques n ccɛeb n Lezzayer, deg wayeg yewɛer mliḥ, mliḥ, meḥsub anda yezmer lḥal lukan, amek ara d-iniɣ, ur yejhid ara akken ad yaẓ ar zdat. Tili yezmer ad texsi Lezzayer, eh ben, dans les quatre rendez-vous, que ça soit la crise de 47, 48, que ça soit 54, que ça soit en 62, que ça soit en 90, eh ben, Si Lḥusin, il a été au rendez-vous, il a donné un exemple, un exemple donc de dirigeant politique, de prise de position courageuse politique, i izemren ad d-yessufeɣ agdud si teswiɛt n ddel, si teswiɛt n lḥers, avec donc son analyse, avec ses perspectives politiques. Très bien. Ad nuɣal ɣef, yeɛni, Si Murad, ɣef yiwen cciɛar, yella, yeɛni, yeqqar-it-id lḥirak di 2019, ddawla madaniya mačči ɛeskariya. Si Lḥusin ihḍer-d, yeɛni, qbel ɣef temsalt-agi, yella yeqqar-d, yeɛni, belli le vrai pouvoir est aux mains, yeɛni, des militaires. Ad nruḥ ad nsel d acu d-yenna, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Si Murad. حقا الجزائر حصلت على استقلالها، وإنما ما شيدتش الدولة المنتظرة، الدولة التي وعدنا بها الشعب الجزائري أول نوفمبر 54، عندما نادينا الشعب للكفاح التحريري ووضحنا الأهداف، ألا وهي تأسيس جمهورية ديمقراطية اجتماعية في إطار احترام مبادئ الإسلام. ولكن ظهر بعد 40 سنة أن لم تكن في الجزائر دولة، وإنما هناك زمرة من الجنرالات العسكريين والمخابرات هما اللي ماسكين زمام الأمور في الخفاء، بدون ما ياخذوا مسؤوليات، بدون ما يعطيوا حساب، ويستعملون المدنيين ومؤسسة مدنية كظاهرة لا قيمة لها، لأن أصحاب القرار هم العسكريين. فالسلطة أو الجريمة الكبرى اللي وقعت في الجزائر هو أن بمجرد ما اعترفت فرنسا وما اعترفت الجماعة الدولية للجزائر بحق تقرير المصير، فزمرة من الجيش وبعض الشخصيات استحوذوا. Si Murad, yeɛni ma d-nsel acu d-yenna Si Lḥusin, Rebbi yerḥmu, yeɛni d awal i yesɛan azal aṭas, d awal qui résonne, ma nezmer ad d-nini akk d acu i la d-yeqqar lḥirak, yeɛni di 2019, ddawla madaniya mačči ɛeskariya. Netta yehder-d ɣef timunent belli d ṣṣeḥ newwi timunent, walakin ur newwiḍ ara lebɣi n ugdud azzayri, ur newwiḍ ara bac ad nebnu, yeɛni ddewla-agi ara, yeɛni ad yilin lsas-ines lmuassasat, yeɛni i yettwacedden ar le civil. Meḥsub mačči kan d awal i t-id-yenna, meḥsub ma teɣreḍ meḥsub d acu i d-yura en 62, 63, ɛla kulli ḥal mačči ḥaca weḥd-s imir-nni, ula d Boudiaf, ad fell-as yeɛfu Rebbi, à l'époque daɣen il avait donc dénoncé le régime militaire qui, meḥsub, donc i yebdan yeṭṭef taswiɛt imir-nni, au lieu meḥsub ad akken msefhamen, akken meḥsub yella wawal gar-asen, belli meḥsub ad tili l'Assemblée constituante, d nettat ara yesɛun meḥsub le pouvoir, ça veut dire la représentant n ccɛeb, akken la souveraineté n ccɛeb ad tili au travers donc de ses représentants à l'Assemblée constituante, donc, et qui a été mise en place. Donc, asmi walan belli d lɛesker i ixedmen ddreɛ, kullec akk yella en réalité, leḥkem yella deg ifassen n lɛesker. À ce moment-là, donc, ffɣen-d si l'Assemblée constituante, ils ont dénoncé, non seulement qu'ils ont dénoncé, mais en plus de ça, xedmen ikabaren, swayes meḥsub ḥurben imir-nni, lweqt-nni, ḥurben widak meḥsub i yeṭṭfen s ddreɛ, i yeṭṭfen leḥkem. Taneggarut, axaṭer d acu meḥsub nekkini, mi qqareɣ acu d-yettaru, neɣ acu d-yeqqar Ayt Ḥmed, c'est que yeqqar-d ayen yettxemmim, u ixeddem ɛla ḥsab n wayen yettxemmim. Ma yili ad tafeḍ daɣen, mesliɣ-d ɣef 48, mesliɣ-d ɣef 54, ɣef 62, ɣef 90, yella 2001, asmi d-yekker meḥsub leɛruc di 2001, yexdem-d une analyse, yexdem-d un écrit courageux politiquement. Alors qu'aṭas i yellan ttabaɛen meḥsub abendayer, netta yeqqar-asen imir-nni, attention, ce qui est en train de se passer, c'est quelque chose de très grave et qui n'est pas bon pour l'Algérie. C'est très important. Son document, il est public. Aṭas imeɣnasen yellan ukud s imir-nni, i yellan di les FFS, eh ben, ffɣen si les FFS parce que nutni bɣan ad tebɛen le groupe-nni. Netta, il avait tenu, il s'agit pas, ur ixeddem ara, amek ad iniɣ, ur yessexlaḍ ara, mais il tente la clarification. Yettɛaraḍ toujours, toujours, donc ad iṣeffi awal, ad iṣeffi lecɣal, akken ad yili lefhem ilaqen, akken mbeɛd après, en tant qu'acteur politique, qu'il puisse agir en tant qu'acteur politique dans une situation clarifiée. Très bien. Qqim akid-neɣ Si Murad, yekcem-d akid-neɣ Mass Muḥ Yeɛqub, d ameɣnas di tsertit, i yekcmen akid-neɣ si Fransa. Muḥ Yeɛqub, ɛeslama-inek, azul fell-ak a gma. Azul fell-awen, azul fell-ak a gma Naṣer, azul ɣef gma-tneɣ Murad, azul ɣef widak i ɣ-d-yettḥessisen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Muḥ, ad k-id-cekkreɣ aṭas mi tqebleḍ leɛraḍa, ad nuɣal, yeɛni, ɣef l'héritage n Dda Lḥusin, Rebbi yerḥmu, ad t-yerḥem Rebbi, 7 snin mbeɛd, yeɛni, mi yewweḍ ar leɛfu Rebbi. Yeɛni, nezmer ad nuɣal ɣef umennuɣ-ines, nezmer ad nuɣal ɣef umezruy, yeɛni, ines, deg umennuɣ n tlelli, deg umennuɣ, yeɛni, ayen yeɛnan izerfan n wemdan, ayen yeɛnan une ouverture politique di tmurt-nneɣ, ayen yeɛnan un état civil, walakin ad nuɣal ɣef kra les positions-ines qui ont marqué l'histoire de notre pays. Matalan, yeɛni, il était contre l'arrêt du processus électoral di 1992. Ad nuɣal ɣef temsalt-agi, walakin ma qbel ad k-d-fkeɣ awal, Muḥ a gma, nruḥ kan ad nsel d acu d-yenna Ayt Ḥmed di lweqt-nni, i daɣen, pourquoi il a été contacté par le pouvoir di lweqt-nni. Ben oui, c'est le général, comment il s'appelle, Nezzar. Il s'était étonné que j'ai pas accepté d'être chef de l'État. Il tombait des nues. Il pensait que c'est pas, comment refuser d'être honoré. Mais je vais être comme ça, je vais avaliser toutes leurs décisions, toute leur politique, tous leurs massacres, tous les effets de destruction et de déshonneur de notre pays. Comment voulez-vous que... Moi, j'ai été frappé par le fait que l'ex-ministre des Droits de l'Homme, qui était chef de la Fédération de France, m'a dit, on lui a proposé d'être, il a refusé. On lui a proposé d'être président, il a refusé. C'est quoi ça ? Moi, j'ai mes convictions. Ce qui m'importe, ce sont les souffrances du peuple algérien. Alors, la deuxième chose, ben écoutez, moi, je me suis présenté aux élections. Aux élections en 99. C'était la première fois. Et je me suis fait violence. Le général Zeroual, qui était à ce moment-là à la présidence, m'a envoyé une délégation en me disant, voilà, moi je démissionne parce que ça va pas, je ne fais pas ce que je veux, je démissionne. Mais j'aimerais bien que vous participiez. Sans votre participation, il n'y aura pas Il n'y aura pas de, disons, les gens n'auront pas de confiance en ces élections-là. J'ai dit, mais quelle garantie vous me donnez ? Il a dit, vous venez ici et puis on discute. J'arrive là-bas. Je lui dis, écoutez, bon, il m'a dit, mais quelles sont vos garanties ? J'ai dit, écoutez, vous êtes là depuis 45 ans. Et vous nous donnez 15 jours pour faire la campagne électorale. Je ne m'étais pas présenté. Ma campagne électorale, 15 jours dans un pays quatre fois la France. Il m'a dit, je peux pas. Comment tu peux pas ? Tu es président, qu'est-ce que c'est que ça veut dire ? Qu'est-ce que ça veut dire ? J'ai claqué la porte. Et puis après, ben, je vous raconte, enfin, un peu ce qui est collatéral, mais qui m'importe. Muḥ Yeɛqub, ad k-d-fkeɣ awal, yeɛni, ma d-nsel, yeɛni, le témoignage-agi n Dda Lḥusin, Rebbi yerḥmu, yeɛni, ad nefhem belli d yiwen qui avait des principes, yeɛni, pendant toute sa vie, pendant tout son combat, yeɛni, politique. Muḥ Yeɛqub. Oui, oui, maintenant, Nasser. Lḥusin Ayt Ḥmed d azamul umennuɣ ɣef tlelli, umennuɣ ɣef timunent n tmurt usiri qqaren, parce que c'est un monument, il a deux histoires parallèles. L'histoire dans le combat pour l'indépendance, pour la consécration de l'indépendance nationale, et son combat pour la consécration de la démocratie. Yefka tudert-is i umennuɣ ɣef tlelli, ɣef tedɣemt, ɣef la justice sociale, ɣef tugdut, ɣef izerfan n umdan di Lezzayer. Ilaq ukan ad d-nemmekti, gma-tneɣ Murad, il est plus calé sur ça. Le rapport i yexdem, le rapport Zeddin anda s-yenna d lweqt. D lweqt i wakken ad nheggi iman-nneɣ sérieusement pour amorcer un processus de guerre. Ad necɛel tagrawla i wakken ad ndétruire le colonialisme français et tout ce qui est, ayen akk i d-yernan ticki, d amdan qui a marqué l'histoire du peuple algérien. Ḥedd ur yezmir ad yenker. Yettwassen, xas akka nekkini ur yi-tettunefk ara tegnit ad t-nissin, nessen-it s wayen yekteb, s wayen yura, s wayen d-yenna, s ubrid i d-yenǧer. D netta ɣur-s i neṭṭeḍ timunent, ɣur-s i neṭṭeḍ amennuɣ ɣef tlelli, ɣef tugdut. Ass-agi Izzayriyen, kwan ad nwali, ils ont repris d'une manière remarquable les slogans-ines, amennuɣ-ines, les idéaux-ines, tiktiwin-ines. D argaz, la petite séquence-agi, la vidéo, il résume un petit peu l'homme. D argaz d bu tissas, d argaz lhiba. Yesɛa awal-is, yettuɣal ar deg-s. Ur yettnuzu, ur yerhan. Yettamen, netta d amdan i yefkan leqder i tsertit. Yettak leqder i yimdanen. Ini-as axir-iyi ad ɛeddiɣ d lmir deg yiwet la wilaya deg unẓul n tmurt, wala ay yessersen wigad-agi, à un moment donné, llan xeddmen ar Fransa contre imjuhad i yekkren i wakken ad d-ḥerren akal. Acu ak-d-yernu wagi? Ma nekkini sɛiɣ, ur yi-d-tesbeddayeḍ ara, ad yi-d-tawiḍ, ad yi-d-tesbeddeḍ ɣef ugdud. Nekkini ma yella ivuṭa-yi ugdud, iqbel-iyi ad iliɣ, ma yella d kečč ay d-yawin, ad yi-d-tesbeddeḍ d imḍebber ɣef ugdud s tkerkas, netta tagi mačči d ssuq-is netta. Netta, Muḥ Yeɛqub, ad d-uɣaleɣ kan ɣef yiwet temsalt nniḍen, il y a eu beaucoup d'appels si lǧiha n Ayt Ḥmed, yeɛni, i le pouvoir, i le régime, yeɛni, neɣ le système C62, bac ad yili une certaine ouverture, bac ad ilin des négociations, surtout di lweqt les années 90, ad d-nesɛeddi kan, yeɛni, une vidéo, ad d-nsel i Dda Lḥusin, Rebbi yerḥmu, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Aujourd'hui, si j'avais à faire un appel, ce serait au pouvoir, aux hommes du pouvoir, de leur dire : ne touchez pas à la chair de votre chair. Cette génération-là, elle a un dynamisme extraordinaire. Vous avez pour devoir, vous n'avez pas seulement que des droits sur cette société, pour devoir de permettre à ce dynamisme de s'exprimer d'une manière positive dans le développement du pays. Et cela ne peut se faire que par l'établissement d'une vie politique normale, par le rétablissement des libertés démocratiques. Il faut que cette jeunesse trouve des canaux d'expression, il faut qu'elle se sente responsable, qu'elle participe, et c'est de cette manière qu'elle peut devenir majeure. C'est elle qui doit prendre les rênes du pouvoir, n'est-ce pas ? Chadli disait, il y a une année, à propos des droits de l'homme, que l'Algérie devrait être le phare des droits de l'homme. Je crois que c'est l'heure de vérité maintenant. Muḥ Yeɛqub, yeɛni, balak keččini daɣen d ilemẓi, un jeune qui était aussi daɣen deg ukabar n FFS, yeɛni netta, la jeunesse-agi yumen s yis, yumen s umennuɣ-ines, yumen yeɛni belli tezmer ad d-tawi aṭas i tmurt n Lezzayer. Ṛṛay-ik di temsalt-agi, Muḥya? Gma-tneɣ Naṣer, netta asmi yekcem le PPA, yesɛa 16 n sna di leɛmer-is. PPA MTLD. Asmi isedda lumuṛ n Lezzayer ar berra, asmi il a internationalisé la cause algérienne di Bandung, neɣ di Marikan, di New Delhi, mi iruḥ isebded tiseqqumay, le FLN di lxarǧ, i wakken ad sebgen i tmura nniḍen la nécessité de consacrer l'indépendance i tmurt, i wakken ad tefru lgirra, u nruḥ ar tmunent, ixdem acḥal. Seg wasmi yebda, les rapports yexdem, tiktiwin yexdem, ulac tawwurt uɣur ur yesṭuṭeb ara. Donc, nekkni ass-agi, même s ilmeẓyen, nekkni ad twaliḍ chaque fois ma yili l'association RAJ, ad texdem agraw-ines, Ayt Ḥmed yettceggiɛ-asen-d ulɣu, yettceggiɛ-asen-d ṛṛabul, anda sen-yeqqar d lweqt ad teṭṭfem timsal, ilaq ad tkecmem deg wannar aserti, ilaq ara ad tessaggadem tasertit, ilaq ad torganizim iman-nwen, ilaq ad tneḍmem iman-nwen, ad tjendem iman-nwen. Yakk les messages-ines yeqqar-it-id. Yeqqar-it-id, yeqqar-aneɣ-d vous êtes les forces de l'avenir. D kunwi i d asirem uzekka, d kunwi ara yebnun tamurt, d kunwi ara yeṭṭfen lezmam n tmurt azekka. Ameɛna nesḥassef widak yellan di tmurt, widak yellan i yeṭṭfen aqerru n tmurt, leɛmer i s-d-smeḥsen. Sinon, Ayt Ḥmed, c'est quelqu'un qui yettamnen s la paix, yettamnen s le compromis, yettamnen s ccwar, mačči d win yugin ccwar. Mačči yal Lezzayer ma tesɛeddi tagnit ḥercawen, qerriḥen, Ayt Ḥmed yessawal-asen-d, yessawal-d i yimḍebbren, ini-as yiwen qqimet ar ṭṭabla ad d-naf tifrat. C'est pas quelqu'un qui refuse le compromis, neɣ qui refuse le débat, neɣ le dialogue, neɣ la solution. Il veut des solutions. Chaque fois, il Et pourtant, Muḥ Yeɛqub, semmeḥ-iyi. Zemreɣ awal-ik, Muḥ Yeɛqub, semmeḥ-iyi di leɛnaya. Et pourtant, si di, yeɛni, 1995, en 95, di timlilit n Sant'Egidio, il a été accusé, yeɛni, d'être, yeɛni, gar sin wacirin, de traître, mačči kan netta. Yakk wigad i yettekkan di timlilit-agi, deg-sen Ben Bella, deg-sen, yeɛni, isem-is, Ɛebdelḥamid Mehri, deg-sen Ǧabellah, deg-sen Lwiza Ḥennun, di lweqt-nni kkren-d kra n leṣwat, yeɛni, les ont taxés belli d lxawana gar sin waciren. Ad nruḥ ad d-nsel Ɛebdelmaǧid Tebboune d acu d-yenna iḍelli di timlilit i d-yexdem akked ineɣmasen, des journalistes, yehḍer-d ɣef temsalt-agi. Ad nruḥ ad d-nsel Ɛebdelmaǧid Tebboune. لماذا لم يلتف الليبيين حول المقاربة الجزائرية، رغم أنه مقاربة، يعني، واقعية، مقاربة رحبت بها حتى الأمم المتحدة، يعني؟ مصيرنا مشترك مع الأشقاء في ليبيا. احنا فتنا مع مرحلة، والجزائريين يعرفوها والجزائريات يعرفوها، وهذاك اللي قوات حبنا في الجزائر وحبنا في الجزائريين كلهم. فتنا مع مرحلة وين الدولة ما بقاتش. 1992، الرئيس الشاذلي رحمه الله استقال، المجلس الوطني تحل، الإرهاب شعل، وصلت حتى كنيسة سانت إيجيديو جمعت مسؤولين، مسؤولين كبار باش تلقي بيناتهم. من بعد الروح الوطنية تغلبت، الناس، الشعب ناض وقال بركانا، تفاهموا في بعضكم بعض وداروا مسيرات نتاع النساء ونتاع كذا ونتاع كذا، وحلينا مشكلنا وحدنا. كل الناس كانت تغذي في الجزائر ذاك الوقت بالسلاح الإرهاب، وممنوع الجيش يبيع له بندقية، والطيارات نتاعهم ما تجيش، ولكن تغلبنا والحمد لله. خلاصة أن بدون روح وطنية عالية جدا، ما النزاعات مثل النزاع اللي موجود حاليا في الشقيقة ليبيا يصعب الحل تاعها. Wagi d Ɛebdelmaǧid Tebboune, yeɛni d acu d-yenna iḍelli akked timlilit i yexdem akked les journalistes. Ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k, a Muḥ Yeɛqub, ad d-nefk awal i Mass Murad Yefṣaḥ. Mass Murad Yefṣaḥ, yeɛni, Xas akken, le discours n Ayt Ḥmed, Rebbi yerḥmu, c'était un discours réconciliateur, c'était un discours anda yexdem kullec akked les positions-ines di lweqt, yeɛni, n ttesɛinat, bac ad yaf tifra akked imḍebbren nniḍen. Walakin nwala di lweqt-nni d acu yeḍran, keččini a Si Murad tecfiḍ, yeɛni, ma d-nsell i Tebboune ad yeqqar awal am wagi, d acu nezmer ad t-id-nini a Si Murad? C'est le contraire, c'est le contraire n wayen ixeddem Ayt Ḥmed. Ayt Ḥmed, ma yili teswiɛt meḥsub texleḍ, netta daymen yettaɛraḍ ad tt-id-yessefsu, ad tt-id-yesseḍher, ad tt-id-yeclarifier, comme on dit s trumit, ad tt-id-yerr meḥsub, ad yefren deg yiwen yidis, ad yekkes ayen zeddigen, ayen akka i t-yumsen, akka i t-yerr rrif. Tura dagini, Tebboune ixelḍ-itt-id daɣen kif kif, mais non, ilaq ccɛeb n Lezzayer ad yefhem. Di lweqt-nni, Ayt Ḥmed, awal i d-yenna meḥsub, uqbel akk ad t-id-yini, yiwen ur t-id-yenna uqbel-is, asmi tekker lgirra-agi-nni, donc, n 92, d netta i d-yennan belli ilaq lweqt-agi tura, ilaq ad nuɣal ar la paix. Ilaq ad nebnu lehna di tmurt-nneɣ. Ixdem-itt-id, c'est une déclaration, ixdem-itt-id, wellah, je me souviens très bien, meḥsub di la presse i tt-neɣra, et juste après l'avoir lu dans la presse, nekkini à l'époque lliɣ militant, donc membre de la direction du Parti des Travailleurs, et après ça, on s'était réunis et on avait discuté de cette question-là, et on avait commencé à travailler sur la question de la paix. D netta i d amezwaru yefka-d l'idée de la paix, i yessawḍen umbeɛd, semmeḥ-iyi leɛnaya-k, i yessawḍen umbeɛd après, cwiya cwiya, à prendre contact, netta qui a pris contact avec des responsables intérieurs et extérieurs, et pour arriver à Sant'Egidio. Juste pour rappeler a Si Murad, semmeḥ-iyi, umbeɛd ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ. Di lweqt-nni, yeɛni, Louisa Ḥennun tella nettat, yeɛni, d timḍebbert tamenzut n le parti le PT. Yeɛni, elle a participé di Sant'Egidio. Nettat, elle était porte-parole du Parti des Travailleurs, la direction du Parti des Travailleurs, mačči d nettat i d-décidin, mais la direction du Parti des Travailleurs qui s'est réunie, on a été contacté, donc, sur le projet, donc, de réunion, lejmaɛ-agi-nni, donc, di lxareǧ, ur neẓri ara imir-nni est-ce que Sant'Egidio neɣ anda nniḍen, mais neẓra belli la discussion, meḥsub l'ordre du jour de la discussion, c'est la question de la paix, c'est-à-dire amek imḍebbren n tsertit di Lezzayer, de l'opposition, amek ad nnejmaɛen, ad mmeslayen, amek ara d-ssersen lehna di tmurt. C'était ça dès le départ, asmi i neẓra belli c'était ça le sujet. Le comité central du Parti des Travailleurs a donné mandat i Louisa Hanoun pour le représenter, donc, dans cette réunion à l'étranger. Mais effectivement, encore une fois, il faut le rappeler, la question de la paix, l'ordre, le mot d'ordre, meḥsub le mot d'ordre de la paix, amezwaru i t-id-yennan, d Ayt Ḥmed i t-id-yennan, bien avant la réunion de Sant'Egidio, et qui a été effectivement le document, ar ass-agi ma teɣreḍ le document i d-yeffɣen di Sant'Egidio, c'est un document qui pose les problèmes. Meḥsub ihedder-d ɣef iɣilifen n tmurt-nneɣ, amek ad iniɣ, s wawal igerrzen, s wawal iṣeḥḥan, u meḥsub ur d-iṭṭif ara yakk les problèmes, les problèmes. Di lweqt-nni, Si Murad, on les a traités de traîtres, yeɛni, di lweqt-nni. Imir-nni, win ukud thedreḍ ad k-id-yergem. Win ukud thedreḍ ɣef la paix ad k-id-yergem, ad k-yini belli non, tamurt-nneɣ uqbel ad nemḥu. Akka i ttmeslayen. Wagi aṭas i d-yettqaren akka tura, ttarran iman-nsen d les démocrates. Aṭas i d-yeqqaren, il faut le dire, c'est l'histoire. Qqaren-ak-d belli ma ur nemḥa ara les islamistes, ur tettili ara lehna di tmurt. Finalement, les choses, la solution qui a été mise en place par le pouvoir à l'époque, c'est pas la solution de la paix, mais sxerben-tt, ṭṭfen ciṭuḥ si, amek ad iniɣ, si la plateforme de Sant'Egidio, isem-is, Sant'Egidio. Sant'Egidio, ṭṭfen ciṭuḥ ssinna, mais sxedmen toujours les mêmes méthodes n ddreɛ, les mêmes méthodes, au lieu que ça soit une solution politique, mais c'est une solution qui a été négociée par les militaires. Gar les militaires n lḥukuma akked les militaires n FIS, alors que le problème, c'était un problème politique. Très bien. Si Murad, ad nexdem le parallèle mbeɛd, d awal i ad d-teqqareḍ, d awal i yesɛan azal, di lweqt ara nettɛici tura, di 2019, Ad d-nesmekti, yeɛni, le comble, ma nezmer ad d-nini, de la situation, c'est que ula Gaïd Salah yemmut di le 23 décembre 2019, mbeɛd ami d-yusa Ɛebdelmaǧid Tebboune, aṭas i d-iqqaren, yeɛni, belli d netta i t-id-yewwin. Mass Muḥ Yeɛqub, ma tebɣiḍ, yeɛni, ad d-tuɣaleḍ ɣef useqsi-agi n Sant'Egidio, ad k-d-ǧǧeɣ awal, neɣ, yeɛni, tebɣiḍ ad d-thedreḍ ɣef temsalt-agi nniḍen? Ad kemmleɣ kan deg wawal i d-yenna gma-tneɣ Murad, c'est que Ayt Ḥmed yexdem akk ayen umi yezmer i wakken ad d-yerr ar ṭṭabla tamsalt-agi n liser, la paix di Lezzayer. Netta seg widak yugin ccwal. Leɛmer yeddi deg ubrid-agi n ccwal, deg ubrid-agi n tkerkas, ama di 80 yugi ccwal, ama di 92, ama di 2001. Si zik yettnadi, netta yesɛa l'éthique. Qqar-ak toujours l'éthique au cœur de la politique. Ilaq ad nxedmet l'éthique s telqayt, s nniya, s wazal, s tmusni, s la lucidité. Mačči d aserwet kan, mačči d ahember kan. Mačči d ddreɛ. Donc, nitni fkan-d tawriqt, fkan-d abrid, abrid n laman, abrid n la réconciliation i d-xedmen di Sant'Egidio. Widak yellan di leḥkem, imḍebbren ugin tifrat par la paix. Bɣan ad seddun, ad semɣren ajajiḥ n tmes. Bɣan ad timɣur, ad tewweḍ s anda i tewweḍ, am akka i yenna gma-tneɣ Murad, am akken ad ten-mḥun, ad ten-mḥun seg uẓar, alors que mačči d tagi d tasertit. Widak ixeddmen tasertit, ilaq ad nruḥ ar ṭṭabla n ccwar, wa ad yečč si lḥeqq-is i wa, i wakken ad d-afen tifrat. Fkan-d une proposition de paix i d-xedmen si Sant'Egidio. Peut-être nezmer ad tt-nekritik ass-agi, mais lweqt-nni deg wayed times tecɛel, yenna-k Ayt Ḥmed times tecɛel, tous les ingrédients ils sont là pour une explosion. Yenna-k tous les ingrédients llan. Yenna-k donc ilaq ad neqqim lwaḥid i wakken ad tt-nessexsi uqbel ad timɣur, ad tečč akk imeḍqan. Nnan-ak ḥebsen, d'ailleurs, c'est le premier qui a traité ça de coup d'État. Ayt Ḥmed d amezwaru i s-yennan, on ne fera pas croire, on ne fera croire à personne que stopper un processus démocratique chèrement acquis est une avancée de la démocratie. Yenna-as ur tezmirem ad tkellxem ɣef ḥedd belli ad tḥebsem lmasar lintixabi, lmasar dimuqraṭi, d aseddu ɣer zdat i umennuɣ ɣef tugdut. D lekdeb. Si zik yefhem dès le début. Inin ur tt-ssilin ara, xtaren abrid nniḍen. Kikina gma-tneɣ Murad, atan nwala ass-agi acḥal tewweḍ, un bilan n 200000 i yemmuten di la décennie noire, 25000 i iruḥen mefqudin, ar ass-agi ur neẓri ara anda llan, acḥal n tyemmatin tigujilin mmutent, ur ẓrint ara tidet ɣef arraw-nsen. Ata wayen yeḍran, alors que lukan i smeḥsen i Wayt Ḥmed akked widak yellan yid-s imaren, tili ur nettaweḍ ara akka. Nesḥassef aṭas. Xilla n temsirin i d-yefka, tagi d yiwet kan la solution, ala tiyaḍ. Nniɣ-d, yal ma Lezzayer ad tili dans un carrefour de, au rond-point, teḥṣel ulac ur ataf, Ayt Ḥmed ad d-yas ak-d-netta tewriqt amek ara neddut. Ama di 80, di 2001, di 80, di 94, même di 94, il a appelé à une conférence nationale. Nihni xedmen-tt, dévier-tt de son sens. Le pouvoir, il a récupéré, il l'a vidé de son sens. D'ailleurs, si zik i txeddem la réconciliation nationale, d Ayt Ḥmed i d-isawlen ad mḥemmalen Izzayriyen, ad msamaḥen Izzayriyen, meɛna mačči s lekdeb. Ilaq qbel ad nẓer acu yellan, ad ndifini les responsabilités, ad nẓer amek iɛedda ttemsil, anwa i yeccḍen, anwa i iɣelḍen. I wakken ad nqeɛɛed, ad nessemsawi, on va réparer la société, on va réparer les maux, on va panser les blessures ensemble. Nitni xedmen, c'est un coup de force daɣen. Atan, Wayt Ḥmed yekreh les coups de force. D'ailleurs, yenna-k amezruy n tmurt-nneɣ, yesḥassef, yenna-k amezruy n tmurt-nneɣ, c'est une succession de coups de force. Malheureusement, Très bien. Ad nehder ɣef les coups de force, ad nehder fell-asen, a Muḥ Yeɛqub. Yeɛni, netta, il a dénoncé aussi cette politique d'exclusion, siyasat l-iqsa, amek i s-yenna, ad nruḥ ad nsel d acu d-yenna Ayt Ḥmed, wa ad uɣaleɣ ar ɣur-k, Muḥ Yeɛqub. مبادرة السلطة الجزائرية كانت طلبت من الدول الأوروبية الدعم المالي، الدبلوماسي والسياسي لسياستها، لسياسة الإقصاء التي لا تزال تتبعها منذ إيقاف المسار الديمقراطي. حقا طلبت من رئيس كلينتون التوسط. التوسط ماهوش التدخل. مهما دعوا بعض المسؤولين الأحزاب الذين يستعبطون الشعب الجزائري، والشعب الجزائري يظهر لي أكثر نضوجا من رؤسائه. Muḥ Yeɛqub, yeɛni, quand on analyse d acu d-yenna Ḥusin Ayt Ḥmed, Rebbi yerḥmu, est-ce que nezmer ad d-nini aql-aneɣ dans la continuité des mêmes politiques, yeɛni mazal ad nettkemmil deg tsersiyin i yeḍran di ttesɛinat, les mêmes approches, les mêmes mécanismes, semḥ-iyi, ara nettwali tura di lweqt, yeɛni n Ɛebdelmaǧid Tebboune, ami d-smektaɣ kan belli, yeɛni, Lgayed Ṣaleḥ i yemmuten ula d netta le 23 décembre 2019, yeɛni, d netta i d-yennan belli, yeɛni, ad d-nawi, on va appliquer d acu ay yeṭṭalab ugdud azzayri, ad tili une ouverture politique, mbeɛd nwala d acu yeḍran. Ayt Ḥmed, a gma-tneɣ Naṣer, yal mi ara s-nsel d tamsirt. Yal la vidéo-ines, neɣ yal ṛṛabul, neɣ une déclaration n Ayt Ḥmed, neɣ une adresse, une communication, d tamsirt, c'est une leçon. C'est une leçon politique, d tamsirt deg umennuɣ, d tamsirt n tsertit. S usḥassef ara k-d-iniɣ belli adabu ay yettkemmil deg ubrid-is. Ay yettkemmil dans la politique de l'exclusion. Yettagi ṛṛay i yemgaraden ɣef ṛṛay-is. Yugi le pluralisme. Le pouvoir n'a jamais admis l'émergence d'un pluralisme linguistique, politique, économique, social di tmurt. Yugi. C'est un régime autoritaire i yebɣan kan yiwen ubrid, i k-yini d wagi d abrid-iw, d wagi i yessufuɣen, ad teddum akken bɣiɣ. Ma yella s tenniḍ-d ala, ya weddi, llan iberdan nniḍen i yessufuɣen, ad nehder fell-asen bijmiɛ, ad d-naf bijmiɛ. Amek akka weḥd-k kan akka ara tdisidiḍ? D acu lqedra-agi d Rebbi i k-yefkan le pouvoir ad tdisidiḍ, tesɛiḍ lweḥy? Non. Yakk les solutions pérennes, c'est ccwar. D'ailleurs, Lḥusin Ayt Ḥmed, il n'a jamais accepté, il n'a jamais refusé ccwar. Il a même été parmi ceux qui ont appelé à la médiation. D'ailleurs, yenna-t-id di la vidéo-agi-ines, yettamen s la médiation. Ḥedd ur yezmir ad douter dans son nationalisme. Axaṭer llan kra qqaren-ak, voilà, il a Il a fait intervenir des, am ur d-qqaren tura la main étrangère et tout ça, yeɛni quand ils accusent les militants politiques. Mačči, a gma-tneɣ Naṣer, mačči i Ayt Ḥmed i d-yessawlen si daxel lḥebs en 56, a constitué un gouvernement provisoire, i yessawlen, qui a validé, enfin, qui a soutenu les résolutions du congrès de la Soummam, u ad nedduti di nationalisme-ines. Yeẓra belli ma yili ccwal, ma yili tella, ad naf ttawil, nezmer ad nawi yiwen ad d-yekk gar-aneɣ. Ad d-yekkes ciṭ lḥeqq-inek, ad d-yekkes ciṭ lḥeqq i uxṣim-iw, i wakken ad naf tifrat. Tagi, ça se fait, la médiation est une valeur de la politique. Ma yella ur nettamen ara s la médiation, ur nettamen ara s la discussion, ur nettamen ara s le dialogue, s le compromis, s le consensus, ur tetteddu ara tmurt. Tamurt ad teddu avec l'exclusion, yiwen n ubrid, yiwen n ubrid ur yessufuɣ ara. Enfin, abrid-agi d-wwin nitni, nwala anda ddan, a gma-tneɣ Naṣer. Nwala tamurt anda tewweḍ ass-a. Nwala tamurt, mais nesḥassef, mais yiwet timsirin i d-yeǧǧa Lḥusin Ayt Ḥmed, neɣ l'idéal i d-yeǧǧa, aba yezra-t, atan deg wulawen n yimdanen, atan nwala-t di tmesbaniyin i d-yekkren deg umussu n lḥirak n 2019, anda imdanen Izzayriyen akked Tzzayriyin refden cciɛarat n Ayt Ḥmed, anda Izzayriyen yugi ad ttekkin di lvuṭat n Ayt Ḥmed i ɣ-yesteɛlemen ad negzem lvuṭ, ma yella ur yebni ara ɣef lsas, ma yella d lvuṭ n tkerkas. Yak, on boycotte les élections, Ayt Ḥmed, les élections nationales qui servent absolument rien dans un environnement fermé, marqué par la violence, par la domination, par une administration acquise au pouvoir. Ayt Ḥmed i k-yeqqaren pour refonder l'État, il faut qu'on aille vers une assemblée constituante, s tin acu ara d-nɛawed nebni n Lezzayer, ad nɛawed nebni lmuassasat n ccerɛiyya. Très bien. Qqim akid-neɣ a Si Muḥ Yeɛqub, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, axaṭer ad nuɣal cwiya ɣef wacu ay iḍerrun tura di tmurt-nneɣ. Xas akken adabu deg-sen Ɛebdelmaǧid Tebboune ɣef uqerru n tmurt ara d-yeqqar netta belli aql-aneɣ nenǧer Lezzayer tajdiṭ, abrid n Lezzayer tajdiṭ, les nouvelles pratiques. Est-ce que d ṣṣeḥ nenǧer Lezzayer, abrid n Lezzayer tajdiṭ? Wagi d aseqsi. Daɣen ad nuɣal, yeɛni, ɣef amek tamurt-nneɣ, cḥal, yeɛni, wigad qui étaient obligés d'être exilés, sebblen lḥayat-nsen, sebblen, yeɛni, le combat-nsen bac ad tili une démocratie di tmurt-nneɣ, ad tili une ouverture politique. Mass Murad Yefṣeḥ, amek yezmer lḥal, yeɛni, ad nexdem lmuqarana gar d acu ay iḍerrun tura? Est-ce que d ṣṣeḥ, yeɛni, Lezzayer tbeddel ar xir, neɣ mazal ad nettkemmil deg ubrid-nni i yella yettnaɣ fell-as Ayt Ḥmed, mačči kan Ayt Ḥmed, yakk wigad i d-kseblen lḥayat-nsen bac ad tbeddel lḥala di tmurt-nneɣ. Di tazwara, meḥsub yura Rebbi, si mkul Azzayri, si mkul mekkan, iwala belli mazal, on est encore dans le même système politique, on est encore dans le même régime politique qui repose, meḥsub la base sociale-ines, lǧehd-ines, yusa-d toujours si lɛesker, si la police, si la gendarmerie, akked la police politique. Mačči d ccɛeb afag meḥsub i yettekka, mačči d les représentants n ṣṣeḥ n ccɛeb swayes i tleḥḥu tmurt, d lɛibad i d-xtaren wway gar-asen, d imdukal neɣ d widak i d-yeqqaren anɛam yerbeḥ, i yeqqaren anɛam sidi, i yeqqaren vive Berzidan neɣ akka d wakka. Donc mačči d lɛibad meḥsub i ileḥḥun ɛla ḥsab les convictions, ɛla ḥsab lmenfaɛa n tmurt. Aql-aɣ deg yiwet teswiɛt anda aql-aɣ meḥsub il peut y avoir un danger. Nezmer meḥsub ad nleḥḥu encore, atni d, mačči d Lezzayer iǧehden ala bennun, mais d asexṣer n Lezzayer ala xeddmen, surtout avec meḥsub aql-aɣ nwala imeɣnasen ahni di lḥebs, des condamnations arbitraires, Leqbayel ṭṭfen-asen, semmin belli c'est des makistes, belli c'est des indépendantistes, Aɛraben ṭṭfen-asen, neɣ inselmen ṭṭfen-asen, rran belli c'est des terroristes, et il leur applique l'article 87 bis, wa 4 snin, wa 5 snin, balak azekka 10 snin, 20 sna. Donc d lbaṭel, d lbaṭel, sur la base n lekdeb, meḥsub des citoyens, d lɛibad, d Izzayriyen i iḥemmlen tamurt-nsen, i yesɛan lɛaqliya, sɛan tamuɣli n Lezzayer, yezmer lḥal ur neɛdil ara tamuɣli, walakin tagi d ddunit. Ur nezmir ara ad nili kan ad ilin akk Izzayriyen irkelli ad sɛun yiwet tmuɣli ɣef tmurt-agi. Justement, ma yili mačči kif kif tamuɣli, la démocratie, les conditions d'exercice de la démocratie permettent, tezmer ad terr akken Izzayriyen ad mmeslayen wway gar-asen, ad qeṣṣren wway gar-asen, ad mcawaren wway gar-asen. Par exemple, l'exemple ad nettmeslay ɣef Ayt Ḥmed, ma twaliḍ, par exemple, en 48, di le congrès de Zédine, il a été capable, à 22 sna, de proposer un rapport ass-agi, j'appelle tous les Algériens, ad ɣren le rapport-agi de Zédine de 48. Ils vont le trouver dans le livre sur les archives de la révolution algérienne qui a été publié par Mohamed Harbi. C'est le premier document i d-yerra di tektabt-agi. Deuxième chose, ma teɣreḍ daɣen le contrat national, donc, qui a été adopté à Sant'Egidio, la même chose. Atan twalam dans ce groupe di lɛibad yellan irkelli dinna, yiwen c'est un démocrate, yiwen c'est un socialiste, yiwen c'est un communiste, yiwen c'est un islamiste, yiwen c'est un nationaliste. Mais qqimen-d ar ṭṭabla, mmeslayen wway gar-asen, msefhamen sur une démarche, une stratégie, une tactique, akken ad d-awin lehna di tmurt, ad d-issufɣen, ad d-rren awal i ccɛeb n Lezzayer. Axaṭer tagi d la plateforme de Rome. La plateforme de Rome, son objectif, c'est que ad tessers lehna di tmurt, akken awal ad d-yuɣal ar ccɛeb, akken d ccɛeb ara yextiren wad yesselḥun tamurt. Si Murad, yeɛni, semmeḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal-ik, Si Murad. Nwala-t di 2014, par exemple, di lweqt n Bouteflika, anda temlal, yeɛni mlalen kra imḍebbren ikabaren, amek mlalen balak di Sant'Egidio, beṣṣeḥ, yeɛni, les conditions sont pas pareilles, walakin mlalen di Mazafran di 2014, hedren-d ɣef un projet, yeɛni, d'alternative, di 2016 Mazafran wis sin. Est-ce que di lweqt-agi nettɛicu tura mbeɛd mi d-yusa Ɛebdelmaǧid Tebboune di 2019, yeɛni, il y a pas d'activité politique, il y a pas de parti, il y a pas d'opposition. Ara nettwali kan ara heddren ɣef Tebboune neɣ Cengriḥa. Si Murad. Ur yezmir ara ad yili lḥel, ur yezmir ara ad yili ubrid ad d-yessufɣen meḥsub ar lehna, ad d-yessufɣen ar teswiɛt anda d ccɛeb n Lezzayer ad yuɣal d netta d ṣṣeḥ ara yilin d, amek ad d-iniɣ, d ssayed di tmurt-is. Ma effectivement, donc, ur d-nuɣal ara ar, ur nettbeddil, ilaq ad nbeddel, ilaq ad ibeddel système-agi, akken ad ibeddel système-agi, i ilaq ad yili, ad nnejmaɛen imḍebbren n widak i ixedmen tasertit, i yellan di l'opposition, ula d widak widak-agi meḥsub ixeddmen tasertit, mačči d lɛesker, lɛesker d ccɣel-is. Iǧadarmiyen ad yexdem ccɣel iǧadarmiyen, apulis ad yexdem lxedma n la police, aɛsekriw ad yexdem lḥaǧa taɛsekrin. Widak ixeddmen lpulitik ad xedmen lpulitik, c'est-à-dire amek ara sselḥun tamurt, u amek ara xedmen ad d-créen les mécanismes et les institutions i ilaqen akken ccɛeb ad yesɛu le pouvoir, netta ay yefken le mandat i lɣaci akken i widak ara yesselḥun tamurt. Donc, ilaq wigi ad nnejmaɛen, ilaq, bien sûr, il faut une conférence, neɣ un congrès, neɣ il faut en tous les cas que les différents responsables politiques, que ce soit di lḥirak, ipartiyen, les syndicats, widak meḥsub i yesɛan ttiqa deg ccɛeb, widak i yettamen ccɛeb, ad mlilen, ad hedren, c'est une nécessité ass-agi, c'est une urgence pour demain. Très bien. Axaṭer Si Murad, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k a Si Murad, ad nefk kan awal i Muḥ Yeɛqub très rapidement. Muḥ Yeɛqub, yeɛni ad d-nuɣal ɣef l'héritage n Dda Lḥusin, Rebbi yerḥmu, llan wid ad d-yeqqaren belli di lweqt anda i yefka azal i ukabar n FFS, yeɛni akabar n FFS balak ibeddel di les positions-ines, ibeddel di l'approche-ines, yeɛni politique, amek yezmer lḥal ad newṣef akabar n FFS tura di lweqt, yeɛni anda aṭas n wigad, les militants politiques, ara d-yeqqaren belli l'activité politique di tmurt-nneɣ, yeɛni, elle est teḥbes, mačči am zik. Ṛṛay-ik a Si Muḥ Yeɛqub? Ass-agi, a gma-tneɣ Naṣer, nesḥassef, l'action politique, elle est carrément muselée. Ayt Ḥmed d win yessawalen ar tugdut, yessawalen ar la solution politique. Ass-agi nettwali s kra n win d-ihedṛen, s kra n win d-yefkan ṛṛay i ixulfen widak yellan ɣef uqerru n tmurt, ad d-yeggri daxel leḥbas. Ass-agi, c'est même le sens même de l'action politique qui est remis en cause. Donc, ayen akk ɣef wayeg i yettnaɣ, i yennuɣ Wayt Ḥmed, i wakken ad d-tuɣal tsertit s annar, i wakken Izzayriyen ad uɣalen ad xedmen tasertit s ṣṣfa, s leqder, s tiktiwin, ad tili kan la lutte, la compétition loyale avec un jeu démocratique ouvert et équitable. Ass-agi, vraiment, c'est en voie de disparition. Nesḥassef aṭas, aṭas, aṭas. U ma nwali ass-agi ayen yesḥissifen akter, ma nwali imḍebbren n ukabar-nneɣ, ukren aḍar ar deffir. Ǧǧan am akken abrid-agi i d-yeǧǧa Lḥusin Ayt Ḥmed, ṣṣeḥ d abrid meqqren, l'héritage-ines il est lourd à porter. Am akken kukran ciṭ, kukran ciṭ ad t-difundin, ak qqaren am akken yewɛer. Yewɛer amar ad t-nxalef ciṭ, amar yella ubrid nniḍen. Netta d wagi d abrid yessuffuɣen. D abrid n tlelli, d abrid umennuɣ, umennuɣ di liser, umennuɣ ɣef tugdut, umennuɣ i wakken ad d-nerr ṣṣut i Uzzayri akked Tezzayrit, i wakken Azzayri d netta ara d-yessufɣen imḍebbren-ines s leṣwat-is, mačči d yiwen ara ten-id-izinyin s tilifun, neɣ parce que win yettili-as i wa, neɣ wagi yettili-as i wa, neɣ wala s tejjal. Ma d-yeqqar Muḥ Yeɛqub, yeɛni ma d-yeqqar Muḥ Naṣer. Oui. Yeqqar Murad Yefṣaḥ, yeɛni, semmeḥ-iyi ma sliɣ aṭas n lweqt, Muḥ Yeɛqub. Ma d-yeqqar Murad Yefṣaḥ, ilaq, c'est une urgence, bac ad tili timlilit gar wigad ara yeṭṭalaben ad yili abeddel di tmurt-nneɣ, xas tamuɣli-nsen txulef. C'est une urgence, bien sûr, wufqeɣ ɣef 100%, gma-tneɣ Murad, c'est une urgence, axaṭer ma yella ur nemcawar ara, jamais ad d-tban tafat. Seg wawal, si ccwar i d-tettekk tafat, i d-tettekk ṛṛay aseɛdi, mais ma yella widak yellan ɣef uqerru n tmurt, ɣelqen akk, ɣelqen akk isafaren, ɣelqen akk ihaylen, ur ǧǧin ara yimdanen ad mcawaren, ad hedren, ad qeṣṣren, ad d-inin ayen yellan deg wulawen-nsen, ad d-afen tifrat, ad msefhamen i amek ara s-ddun Lezzayer ar zdat, i wakken ad tt-id-ssuffɣen si la crise deg wayda tettɛici, yal wa deg umkan-is. Wufqeɣ Dda Lmurad, yal wa deg umkan-is, win yellan d aserti ad d-yefk une solution politique, win yellan di la culture, ad d-yefk une transition culturelle, win yellan deg unegmu, ad d-yefk une transition économique et sociale. Akka i ilaq ad naweḍ. Ilaq ad nessiweḍ, ad nekkes les espaces d'organisation, de concertation, de consultation, de débat, pour qu'on puisse avancer, faire avancer l'idéal n Lḥusin Ayt Ḥmed. Xaṭer l'idéal n Lḥusin Ayt Ḥmed ilaq ara ad yemmet. Xas ass-agi netta yeǧǧa-yaneɣ, netta yeǧǧa-yaneɣ, mais abrid-is, abrid, tiktiwin-is, amennuɣ-ines, les solutions, ilaq ad Tanemmirt a Muḥ Yeɛqub. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-id-cekkreɣ aṭas. Murad Yefṣaḥ, on a juste dqiqa ma ulac uɣilif, ad k-d-ǧǧeɣ awal aneggaru. Bɣiɣ ad d-iniɣ sin wawalen, tamezwarut, ad sen-ssiwleɣ i les jeunes yeqqaren ad ɣren les livres i d-yura Ayt Ḥmed. Il y a essentiellement, il y a quatre livres, mais llan sin, ils sont vraiment très, très intéressants. La guerre et l'après-guerre, et puis le Mémoire d'un combattant. C'est quelque chose, mais vraiment, c'est deux livres qui sont très intéressants à lire, mais même wiyaḍ, bien sûr, ils sont intéressants, il faut les lire. Mais ẓriɣ belli aṭas les jeunes ur qqaren ara aṭas, mais au moins sin-agi. Tis tlata, le rapport de Zedine, il est très important. Tis rebɛa, cukkeɣ meḥsub yella, il y a aussi une autre chose, c'est que abrid d abrid. Acerreɛ-agi-ni, win as-iwra Rebbi belli meḥsub ad icerreɛ akken ad yaweḍ très vite ar l'objectif, ur yessawaḍ ara, c'est pas vrai. Acerreɛ i d-cerrɛen en 62 ur yewwiḍ ara. Le coup d'état de 65, c'est acerreɛ i yeɛreḍ ad icerreɛ Boumediene, ur yessaweḍ ara. La dictature n Chadli pendant 13 ans, d acerreɛ, ur tessaweḍ ara. Le coup d'état n 92, d acerreɛ, ur yessaweḍ ara. Donc ass-agi ilaq ad nuɣal ar ubrid. Abrid i ilaq tasertit ad tettwaxdem s lefham, s tmussni, s leɛqel, akked lemcawar n wayeg akken ad yuɣal wawal ar ccɛeb n Lezzayer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Murad, ad k-id-cekkreɣ aṭas, tanemmirt-ik, Si Murad Yefṣeḥ, d ameɣnas n tsertit i d-ikecmen yid-neɣ si Fransa, i yellan yid-neɣ s Skype. Tanemmirt tameqqrant i Muḥ Yeɛqub, d ameɣnas n tsertit ula d netta, ikcem-d yid-neɣ si Fransa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akken i d-afeɣ di tidwilin nniḍen, ncallah, qqimet di lehna Rebbi. Ssalamu ɛlikum.